kita mempermudah cara syaitan untuk masuk ke dalam diri kita. Apabila kita tidak memperdulikan tentang kehalalan dan ketoyibannya makanan. Okey, baik. Kemarin, sebelum itu, Ustazah nak cakap dulu tentang, ada apa-apa tak saya janji hari ini Kak Manja? Ada apa-apa tak? Nak kaji yang mana? Tak Aliza ada? tanyakan. Ha? Terima kasih Aliza atas ringkasannya ya. Ya, ya, ya. Ustaz Okey. tadi janji apa Ustaz cakap hanya sambung tajuk yang sama. Okey. Hmm. Kita akan melihat bahawa perkataan halalan thayyibah dalam Al-Quran terdapat dalam 4 surah. Terjadi pengulangan sebanyak 4 kali uh, uh, um, kata-kata halalan thayyibah itu di dalam Al-Quran. Jadi bukan satu tempat, 4 tempat. Yang pertama dalam surah Al-Baqarah yang kita sudah bincang kemarin, yakni ayat 168. Ada ayat yang tidak ada halalan, dia hanya thayyibah saja. Tapi ada ayat yang bersama-samaan dengan dua kata itu mengikut. Jom kita perhatikan itu dalam 4 surah. Yang pertama surah Al-Baqarah 168. Kemudian dalam surah Al-Ma'idah 88. Tulis dulu. Kemudian dalam surah Al apa ya? Al-Anfal. Al-Anfal 69. Kemudian dalam surah An-Nahl 114. Perkataan halalan thayyibah di dalam Al-Quran terdapat dalam 4 tempat. Okey, kita persilakan dulu. Saya baca dulu ya. Saya baca dulu yang pertama. Okey. Al-Baqarah 162. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, wahai semua manusia. Kulu, makanlah kamu. Mimma fil ardi halalan tayyibah. Apa-apa yang terdapat di bumi halalan tayyibah, halal dan baik atau halal lagi baik. Wala tattabi'u, jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan, khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, karena syaitan itu musuh yang nyata atau bagimu musuh yang nyata. Dan Allah menjelaskan dalam ayat 169, innama ya'murukum bisu, bila syaitan kamu jemput, bila kamu salah makan, maka syaitan itu sedang menanti jemputanmu. Dan ketika engkau telah menjemput dia menjadi tetamu, sudah tidak jadi musuh lagi, ya, tanpa kamu sedar, dia selalu ada program. Planning dia adalah ya'murukum bisu. Dia akan suruh-suruh kamu buat jahat sehingga kamu punya nafsu ammaratun bisu lagi besar dari nafsul mutmainnah, menenggelamkan nafsul lawamah. Ya'murukum bisu wal fahsya, dan dia membangkitkan nafsu-nafsu syahwat kamu. Wa antaqulu 'alallahi ma la ta'lamun, dan nanti akan berkata-kata terhadap Allah apa yang kamu tidak tahu. Maksudnya terjadi bisikan-bisikan di dalam dirimu, ya, memfitnah Tuhan, mengatakan apa-apa yang kamu tidak tahu tentang Tuhan, kamu mereka-reka ilmu tentang Tuhan, apa-apalah yang tak entah apa-apa dari mana sumber-sumbernya, ya.
Kalau disuruh belajar tentang Quran, nanti dikatakan, Quran ini dongeng orang dulu. Tak ada mood nak belajar Quran. Dan lain-lain sebagainya. Pokoknya segala kejahatan akan diprogramkan untuk menghancurkan Bani Adam. Betul? Itu syaitan yang Allah sedang minta kita blok dia daripada diri kita melalui pemakanan. Okay, jom kita tengok Alisa baca surah Maidah, surah kelima ayat 88. Surah kelima ayat 88. Okey, sebelum Lisa baca, Ustazah nak bagi tahu, bagi tahu surah ini Al-Maidah artinya hidangan ya, hidangan. Surah Al-Maidah yang Ustazah maksudkan ayat 88 tu, Lisa kena baca dari 87. Sebab 87 dan 88 adalah satu title, satu tajuk. Dalam itu hanya terdapat 2 ayat saja. أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Okey, Okey, ini tajuknya ialah peringatan kepada kaum muslim, orang Islam terhadap adat-adat jahiliyah yang terlarang. Yang pertama, larangan mengharamkan makanan yang halal. Larangan menghalalkan makanan yang halal. Lisa baca okey, arti dia. okey. Di bawah tajuk besar ni larangan mengharamkan makanan yang halal. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengharamkan sesuatu yang baik yang telah dihalalkan oleh Allah bagi kamu. Dan janganlah kamu melampaui batas kerana sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Okay. Makanlah makanan yang halal lagi baik yang telah diberikan Allah kepada kamu. Dan bertakwalah kepada Allah yang kepadanya sahaja kamu beriman. Hmm. Hmm. Bila kita perhatikan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu haramkan apa-apa yang baik. La tuharrimu tayyibati. Tayyibat itu apa-apa yang baik yang Allah sudah halalkan. Kalau Allah halalkan, makan saja. Tapi Allah kata, la ta'tadu. Jangan sampai kamu melampaui batas. Walaupun benda itu baik, tapi jangan sampai melampaui batas. Kita fikir benda itu baik, makan banyak-banyak. Tak boleh. Ya, boleh faham ni? Mentang-mentang dia baik, you makan banyak-banyak. Jadi apabila Allah sebutkan la ta'tadu di sini, Allah sedang memperingatkan kita bukan dalam perkara makan saja. Banyak perkara-perkara lain yang tidak boleh bukan yang haram saja. Ya, bukan yang haram saja. Ini kes apa ni ya? Ini kes apa ni? Okey. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Ustazah nak terangkan sikit ayat 87 tu Ibu. Tapi ini Ustazah perbuatan yang benda yang baik, tapi orang kafir mengharamkan. Larangan mengharamkan. Ibu-ibu, gini, ibu-ibu ingat tak hadis yang konon-konon ada orang tu dia datang kepada Rasulullah SAW, dia bilang dia nak jadi orang yang baik, dia nak jadi macam Nabi, tapi dia tak nak makan. Dia nak puasa je. Padahal makan ini Allah suruh. Habis tu dia tak nak tidur. Dia nak haramkan tidur kepada dirinya. Dia nak solat je sepanjang malam.
Nabi kata, aku tidur. Lepas tu dia tak nak kahwin. Dia nak ibadah je. Nabi kata, aku kahwin, aku tidur, aku makan. Kenapa engkau mengharamkan benda-benda tu? Benda-benda tu Allah tak haramkan apa? Ha. Jadi jangan too much, ya. Jangan mu'tadin. Allah tidak suka perbuatan yang uh, meng- mengharamkan benda yang halal. Ha. Aku haram makan nasi tau. Aku tak nak makan nasi. Tak boleh. Kalau bilang pantang boleh. Berpantang iya. Tapi mengharamkan tidak boleh. Ingat kan? Jadi menerangkan ayat ini diambil uh, satu hadis. Jangan haram-haram. Urusan haram-haram ini semua Allah yang buat, bukan kamu. La tuharrimu. Tak boleh. Tak boleh kamu mengharamkan sesuatu pada dirimu. Macam Nabi SAW pernah ditegur, lima tuharrimu ma ahalallahu ilaikum. Kenapa kamu haramkan benda yang Allah halalkan? Hanya nak memenangkan hati isteri-isteri kamu dalam surah At-Tahrim tu kan. Jangan, urusan halal haram ni Allah punya hal. Sekarang, la tuharrimu tayyibati ma ahalallah. Allah sudah halalkan, gunakan. Cuma Allah kata jangan lebih-lebih. Ah, Kalau lebih-lebih ini yang berbahaya. Ada pula sahabat kata, aku tidak akan makan daging. Aku tidak akan kahwin orang, perempuan. Aku tidak mau tidur di atas tilam. Tak nak. Jangan. Ada perkara-perkara yang Nabi boleh buat, kita tak boleh buat. Kita tak sanggup nak buat. Ah, Konon-konon nak shortcut. Konon-konon nak ikut sunnah Nabi. Bukan ikut apa yang Nabi buat yang kita tak mampu nak buat. Ya. Jadi Islam ini tidak nak buat orang-orang tersiksa. Uh, Kewajiban-kewajiban yang Allah buat bukan nak bagi you tersiksa. Uh, Tidur karena hak matamu ada, makan hak perutmu ada. Tapi Allah kata jangan lebih-lebih. Allah tak suka lebih-lebih. Wa kulu mimma razaqakumullah. Makan je apa yang Allah rizkikan kepada kamu. Yakni dari segi halalan tayyibah. Sekali lagi Allah sebut di sini halalan tayyibah. Wattaqullah alladhi antum bihi mu'minun. Um, di sini ibu-ibu, perkataan halalan tayyibah ini, kata siapa ini ahli tafsir Al-Qurtubi, dia mengatakan bahawa uh, apa-apa yang mau dilakukan bersifat halalan thayyibah tu, seperti yang kita lihat pada surah Al-Baqarah tadi, beliau menyatakan bahwasanya disatukan antara dua perkataan ini menunjukkan bahawa halal adalah objek dan thayyiban itu menjelaskan tentang objek tersebut. Sebab itu tidak boleh terpisah antara yang halal dengan yang thayyibah. Sebab dia ada satu keterkaitan yang mana contoh macam uh, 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 ayam. Okey, ayam tu halal. Toyiban itu menjelaskan tentang ayam tadi. Ayam tu bagaimana? Cantik ya? Jadi sesuatu yang menjadi objek yang dihalalkan harus dijelaskan oleh toyibanya. Dan akan berbeda bila sampai pada individu-individu yang akan menggunakan benda tersebut. Yes, bagi orang-orang tertentu daging itu halal, tapi mungkin dia tidak toyibah kepada si A karena si A ada pantang larangnya dari segi kesihatan. Itu maksudnya. Cantik penjelasan Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya. Dia mengatakan bahawa objek yang halal harus dijelaskan ketoyibannya, kebaikannya.
Jadi, wattaqullah, jagalah hukum hakam Allah. Alladzi antum bihi mu'minun, yang mana kamu telah meletakkan kepercayaan kamu kepada Allah. Jadi apa-apa yang Allah atur itu kita sami'na wa ata'na. Apa-apa yang Allah atur itu memang memberikan kebaikan kepada kita. Tidak ada benda yang memudaratkan. Okey? Okey, next kita pergi kepada ayat yang ketiga, surah Al-Anfal. Ayo, siapa nak baca? Laju sikit. Ustazah Kak dia baca Surah 8. ayat 69. Bismillahirrahmanirrahim. Fakulu mimma ghanimtum Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah wattaqullah innallaha ghafurur rahim. Maka makanlah sebahagian daripada rampasan perang yang kamu terima itu sebagai suatu yang halal lagi baik, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan apa ini Kak Manja? Rampas barang, makanlah sebagai rasanya barangan ataupun harta rampasan perang. Ah, barang atau harta ghanimah, ghanimah. Ya, ghanimah. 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 Mimma ghanimtum. Ada kata ghanimtum artinya ghanimah. Eh? Okey. Ghanimah atau ghanimtum disebut situ. Merujuk kepada harta rampasan perang. Atau boleh juga dikatakan harta tebusan tawanan. Itu halal dimakan. Ya. Apa dia? Apa yang kita nak makan ghanimah? Okey. Okey, sekarang saya nak terangkan perkataan kulu pula. Kulu itu ibu, kulu. Kulu itu bukan hanya sesuatu yang dimasukkan dalam mulut. Ah, sesuatu yang dipakai pun boleh disebut kulu. Yang apa? Yang baju dipakai. Itu pun termasuk menggunakan apa namanya Kak Manja? Saya tak tahu apa bahasa Melayu. Pakai guna dia merangkumi semua dia Ustazah. Maknanya. Bukan cuma sesuatu dimasukkan Ah, ke dalam mulut. Kasut baru dipakai itu sama dia menghabiskan apa nilai dia. Itu. Apa nama dia? Apa nama? Bukan susut nilai. Menggunakan macam kasut dipakai itu sama dengan macam kita menghabiskan dia punya apa namanya Kak Manja? Baju dipakai, tapi tu kereta diguna. Itu sama juga tu. Apa namanya? Tak boleh membazir lah Ustazah. Memang kalau dah Bukan, beli bukan. kena pakai tu. kan dia Bukan. ada dia ada perkataan dia tu. Kita guna benda-benda tu semua. Jadi bukan Ada hanya eh. memasukkan Dia makanan ambil dalam manfaat mulut. daripadanya. Apa? Apa? Dia ambil manfaat daripadanya. Ya, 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 betul. Jadi ya betul sekali. Jadi maksudnya bukan makan itu bukan hanya mengambil satu benda masuk dalam mulut telan. Itu kalau itu mengenai makanan, that means contoh nasi you makan, ambil taruh di mulut makan. So nasi akan diproses, so dia akan jadi tenaga, jadi lemak, jadi ini. Kasut, you pakai kan? So dia akan diambil manfaat kasut tu. Mobil, diambil manfaat mobil. You pakai dia, you sampai di tempat tujuan. Itu menghabiskan satu manfaat pada satu benda. Macam tu. Apa dia punya kata dalam bahasa satu perkataan saya lupa. Jadi apa? Utility? Utilized. Utilize. Jadi begitu juga baju apa-apa aja rumah. Itu termasuklah harta rampasan perang. Kalau itu kuda, gunakan dia, manfaatkan dia.
Kalau itu pedang, gunakan dia. Kalau itu apa? Makanan, emas, permata, apa aja deh ghanimah yang kamu dapat. Semua sifatnya halalan lagi baik. Jadi nampak tak di sini bahwasanya halalan thayyibah ini bukan hanya menyangkut makanan saja. Apa-apa yang kita gunakan, yang kita manfaatkan. Sama ada itu dari ghanimtum. Ghanimah adalah harta rampasan perang. Sama ada itu tawanan ustazah. Tawanan pun sama. Makanya ketika ada perang apa itu Badar ya, tawanan perang, ketika Rasulullah SAW tanya, ini 70 tawanan ini kita nak buat apa? Ha, kita nak buat jokodok ke, nak buat goreng pisang ke, kita nak buat lempeng ke? Sayyidina Umar kata, kita sembelih saja mereka. Kita habiskan nyawa-nyawa mereka. Buat apa? Orang-orang jahat di muka bumi. Nabi kan tanya pendapat Sayyidina Umar. Pening-pening kepala, kita bunuh saja orang ini. Tak guna tinggal di dunia menghabiskan beras saja. Tapi Sayyidina Abu Bakar kata jangan dibunuh mereka. Coba tanya di antara 70 tawanan perang nih. Mesti orang ada skill, mesti orang ada ilmu, mesti orang ada sesuatu. Ayo kita suruh orang ajar anak-anak kita. Abu Bakar punya cadangan ialah saya nak cek one by one siapa yang ada kemahiran di bidang mengajar, berniaga, bela diri, apa-apa aja deh. Kita suruh mereka ini mengajar, membina anak-anak orang Islam. So Rasulullah SAW mengambil pendapat Sayyidina Abu Bakar. Itu dah. Jadi mereka ini pun kita gunakan. Ada paham ya, Ibu? Ustazah, manfaat atau faedah ya? Iya, kita manfaatkan. Jadi itu ya, jadi Sayyidina Abu Bakar punya pendapat ya yang diambil ya Kak Manja ya, oleh Sayyidina kepada Allah. Jadi mereka ini kan termasuk rampasan perang juga. Gunakan tenaganya. Oke, lihat ayat 70 saya baca. Ya ayuhan nabiyyu, wahai nabi, qul, katakanlah, liman fi aidikum minal asra. Katakan sama ini tawanan-tawanan perang yang ada di tanganmu. Iya'lamillahu fi qulubikum khairan. Jika Allah mengetahui ada kebaikan dalam hatimu, wahai para tawanan perang, yu'tikum khairan mimma yu'tikum khaira. Dia akan memberikan kepadamu khaira yang lebih baik mimma ukhidha minkum, daripada apa yang telah diambil daripadamu. Kan tawanan perang ni contoh. Si A tawanan perang, dia ada kuda, dia ada pedang. So dia sudah dirampas itu sebagai ghanimah. Allah suruh Nabi cakap sama dia. Mesti dia frust, dia dah jadi tawanan. Kalau dia mati tu tak kisahlah. Sekarang dia dengan kuda-kuda dia ambil. Dengan shield dia ambil. Topi perang, baju perang semua. Dia jadi tawanan perang. Tapi Allah suruh Nabi Muhammad SAW cakap kepada mereka, bagi tahu kepada mereka, kalau Allah tahu ada kebaikan dalam hatimu, niscaya Allah akan berikan kepadamu yang lebih baik dari apa yang telah diambil daripadamu. Apa yang diambil daripada tawanan itu? Ya kemerdekaannya, bajunya, kudanya, kalau dia ada kuda, pedangnya, baju, dan sebagainya. Apa yang Allah nak bagi kepadamu, maksudnya if you beriman kepada Allah. So bila Allah beri you hidayah, beri you taufik, itu lebih baik dari kudamu. Itu lebih baik dari kebebasanmu. Itu lebih baik daripada kemerdekaanmu. Wa yaghfir lakum. Adalah kamu tak kena bunuh dengan Sayyidina Umar, malah Allah ampunkan kamu. Coba kalau dibunuh waktu itu, mungkin mereka akan mati kafir. Tapi karena Abu Bakar punya suggestion yang Rasulullah ambil, maka mereka mungkin akan ditenangkan dulu hatinya. Mana tahu seminggu 2 minggu dia malah ikut masuk Islam. Kan selamat tuh. Maka apa yang akan Allah berikan?
kepada engkau, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Wallahu ghafurur rahim. Insyaallah. Tapi kalau tawan perang tadi itu ada yuridu khiyanataka, kalau mereka masih ada satu niat yang busuk dalam hati, mereka akan buat balas dendam atau nak buat khianat, faqad khanullah min qabl. Maka sesungguhnya mereka sudah khianat sama Allah sebelum ini. Memang macam tu diorang punya tabiat. Fa'amkana minhum. Fa'amkana minhum. Sesungguhnya mereka telah khianat pada Allah sebelum ini, lalu Allah jadikan berkuasa atas mereka. Allah kuatkan Nabi Muhammad di situ. Wallahu alimun hakim. Okey ya, itu sedikit tentang halalan thayyibah, bukan dari segi makanan, tetapi dilebarkan sedikit, diluaskan sedikit perkataan halalan thayyibah itu. Okay, go. Kita pergi kepada yang keempat. Siapa nak baca? Cepat sikit. Siapa nak baca surah apa? An-Nahl ya? 114. Betul Mana ibu-ibu yang lain? Jangan malu-malu. Ayo kita baca sambil memahami ayat-ayatnya. An-Nahl surah 16 ya. Kak Manja ya. Ayat 114 ya. Okey, Fariza. Baca Fariza. Ya, Ustazah. 114. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Maknanya, oleh itu, makanlah wahai orang yang beriman daripada apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu, daripada benda-benda yang halal lagi baik, dan bersyukurlah akan nikmat Allah jika benar kamu hanya menyembahnya semata-mata. Nampaknya inilah ayat yang halalan thayyibah. Kalau kita tulis 1, 2, 3, 4, maka inilah yang terakhir. Inilah yang surah yang keempat. Seolah-olah dia menutup tentang halalan thayyibah. Makanlah apa yang Allah rizkan kepada kamu. Washkuru. Bila sebut washkuru di situ, dia macam satu penutup. Setelah Allah explain yang pertama, jangan makan yang tak halal lagi baik, nanti ikut langkah syaitan. Jangan berlebih-lebihan, Allah tak suka makan yang berlebih-lebihan. Adapun makanan halalan thayyibah daripada ganimtum, itu pun kamu kena perhatikan dengan betul. Jangan satu benda dalam ghanimah itu memudaratkan kamu, sedangkan benda tu Allah halalkan untuk kamu dan baik untuk kamu. Okay, now dia seolah-olah penutup pada ayat 114 ni. Washkuru. Bersyukurlah atas nikmat-nikmat Allah kepadamu. Ni'matallahi, perhatikan huruf nikmat dalam bentuk ta maftuha. Perhatikan bentuk nikmat dalam bentuk ta maftuha. Kadang-kadang huruf nikmat itu dalam ta marbuta. Dalam ayat ini, huruf ta pada nikmat dibuka. Seolah-olah Allah nak beritahu betapa luasnya nikmat yang kuberikan kepada kamu. Jangan aniaya diri. Ni'mata. Menunjukkan nikmat itu nampak. You dah pakai, you dah rasa, you dah tahu, you dah nikmati. You dah lihat semuanya. Oleh karena itu, gunakan nikmat itu ikut aturan Tuhan. Itu terkandung dalam kata washkuru. Washkuru. Jangan salah pakai nikmat. Jangan menukar nikmat yang halal menjadi haram. Jangan menukar nikmat yang thayyib menjadi tidak thayyib. In kuntum iyyahu ta'budun.
Innama harrama alaikumul maitah. Sesungguhnya Allah mengharamkan atas kamu al-maitah, bangkai, wadam, darah, lahmal khinzir, wa ma uhilla li ghairillah bih. Ayat ini banyak dibincang di sana tuh, di dalam surah Al-Maidah. Faman iddurra ghaira bagin wala adin fa innallah. Kalau kamu dalam keadaan darurat, Allah ampunkan kamu. Oleh sebab itu, Allah ingatkan lagi pada ayat 116, wala taqulu liman tasifu alsinatukum al-kadhib hadha halal wa hadha haram. Okey, tolong underline perkataan hadha halal wa hadha haram. Oleh sebab itu, jangan nanti kamu suka-suka je cakap, mengatasnamakan. Ini halal, ini haram. Jangan ya. Macam tu. Itu saya kata ayat ni macam penutup. Penutup tentang halalan thayyibah tu daripada ujung sana sampai ujung sini. Daripada kita buka tadi Al-Baqarah, masuk pula Al-Anfal, masuk Al-Maidah, masuk An-Nahl. Seolah-olah ini macam dia nak tutup dekat sini. Dia nak bagi tahu. Nanti kan dah jelaskan, dah 4 kali ulangkan. Nanti kamu jangan pula sembarang-sembarangan. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum. Jangan sampai kamu mengatakan terhadap apa-apa yang disebut oleh lisan kamu. Lisan kamu itu sukanya al-kadhib. Suka dusta-dusta. Mengatasnamakan Tuhan. Ini dah clear dah ini. Aku dah cakap ni dah clear dah. Jangan suka-suka. Hadha halal. Wa hadha haram. Tak boleh. Macam tadi tu kan. Dalam surah apa tadi tu? Yang mana? La tuharrimu ma ahalallah alaikum tu. Jangan. Jangan macam tu. Apa yang Allah sudah aturkan halal, ya halal. Haram, ya haram. Jangan nanti mulut kamu pula yang pergi tukar-tukar. Garis bawah perkataan. Hada halal, wa hada haram. Bukan kamu yang menentukan. Liyaftaru ala Allahil kadhib. Kamu mengatasnamakan Tuhan. Mengada-ngadakan kebohongan. Innal ladina yaftaruna ala Allahil kadhib. Sesungguhnya orang-orang yang mengadakan kebohongan kepada Allah, ini adalah orang-orang la yuflihun. Orang-orang ni tak untung, hidupnya pun tak untung. Ya, malah kecelakaan yang dia dapat. Mata'un qalil, ini semua kesenangan yang sedikit. Ya. Mereka mungkin bebas di dunia suka-suka hati, tapi ingat dunia tidak berhenti di sini, dia ada lanjutkan ke akhirat. Walahum adzabun alim. Di sana nanti mereka dapat siksa yang pedih. Okey. Bagaimana ini? Ada tercampur baur antara halal dan haram dan lain sebagainya. Wa 'alal ladina hadu. Adapun orang-orang Yahudi, ini lain case. Kata Allah dalam sini, haramna ma qasasna 'alaika min qabl. Kami haramkan apa yang telah kami ceritakan dahulu kepadamu. Apa yang kami ceritakan dulu kepadamu itu apa? Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Apa maksudnya Allah sebutkan itu, Ibu? Apa yang Allah cakap dahulu kami haramkan apa yang telah kami ceritakan kepadamu. Yang mana tu? Yang mana yang diceritakan kepadamu, apa dia? Apa dia, Ibu? Ada kaitan dengan surah Al-An'am tu, ada kaitan dia. Apa dia? Apa yang Allah nak sampaikan di sini, Ustazah? Okay. Yang Allah nak sampaikan ini ialah sekejap. Dia ada dalam surah 146 Al-An'am. Ya, ini tentang apa itu? Binatang yang berkuku. Wa 'alal ladina hadu haramna kulla dhi zufrin, yang ada kuku. Wa minal baqari wal ghanami haramna alaihim syuhumahuma. Allah beritahu di situ bahawa
Binatang-binatang yang berkuku, iaitu binatang yang jari-jarinya tidak terpisah antara satu yang lain. Unta, itik, angsa itu semua. Ya, Allah telah haramkan kepada mereka. Sebagian ahli tafsir mengartikan binatang-binatang yang berkuku satu seperti kuda, keledai dan lain-lain. Kenapa? Kenapa kami mengharamkan kepada mereka syuhu mahuma illa ma hamalat zuhuruhuma awil hayawa awil hawaya awil hawaya atau ibu-ibu ada satu apa namanya um, daripada sapi, domba, kami haramkan atas mereka lemak dari kedua binatang itu selain lemak yang melekat di punggung keduanya atau yang di perut besar dan usus atau yang bercampur dengan tulang. Au makhtalata bi azm. Azm ialah tulang. Dalika jazaina, itu adalah kami hukum mereka karena apa? Bi baghihim. Mereka bagau. Bi baghihim. Disebabkan kedurhakaan mereka. Wa inna lasadiqun. Ibu-ibu nanti boleh baca tentang bagaimana Allah mengatur pemakanan orang-orang Yahudi yang tadinya halal menjadi haram. Disebabkan oleh bagau mereka. Melampaui batas. Suka mengada-ngadakan hukum hakam. Menukar-nukar hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala. Penghukuman itu kalau dia pun datang halal dan haram itu daripada langit. Ya, bukan sebab mereka. Memang Allah haramkan terus. Thumma inna rabbaka lilladina amilus su'. Kemudian bagi orang-orang yang amilus su' melakukan kejahatan-kejahatan bijahalah. Ya, lanjutan dari 109 mengatakan bahawa ada pun orang yang dia jahat sebab karena kebodohannya, bukan karena memandai-mandai. Ya, karena kebodohan memang dia tak tahu, maka Allah kata Tuhan memberi rahmat kalau dia itu tabu, bertobat. Min ba'di dalika. Lepas dia bertobat, dia bukan berhenti je buat kerja-kerja ni semua. Tapi dia buat wa aslahu. Dia buat perkara yang baik. Bukan tobat berhenti, lepas tu tak buat apa. Lepas bertobat, seseorang itu mesti aslahu. Doing something good, deeds. Ya. Aslahu. Memperbaiki diri. Buat benda-benda yang tinggal yang buruk, buat yang baik. Bukan tinggal yang buruk, lepas tu tak buat apa-apa. Ada perkataan aslahu. Inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. Ibu-ibu nanti apa namanya? Boleh lihat pada tafsir-tafsir yang lain kejelasannya tentang pemakanan-pemakanan tentang pengharaman bagi orang-orang Yahudi tadi. Kita tak masuk dulu dalam kajian-kajian itu, tapi Ustazah hanya nak tunjuk dulu tentang halalan thayyibah yang disebutkan sebanyak 4 kali. Okay, saya akan bawa ibu-ibu ke satu ayat yang saya teringat tentang Ashabul Kahfi. Dalam cerita Ashabul Kahfi, surah Al-Kahfi pun ada sebut tentang makanan tahu. Tapi dia tak sebut halal dan thayyibah. Dia sebut azka ta'am. Apa yang dikehendaki oleh surah Al-Kahfi ni, Allah ceritakan tentang azka ta'am. Jadi kita fokus pada halalan thayyibah 4 kali. Lepas tu rupa-rupanya cerita tentang Ashabul Kahfi Allah tak sebut halalan thayyibah. Allah sebut azka ta'am. Apa maksud azka ta'am? Ayat berapa tu? Surah 18 ayat 19. Siapa nak baca? Nak baca Ustazah? Auzubillahi minasyaitonirrajim. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ
qalu rabbukum a'lamu bima labistum fab'asu ahadakum biwariqikum ilal madinah ilal madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Dan demikianlah pula kami bangkitkan semua selepas tidur supaya mereka saling bertanya sesama sendiri. Salah seorang antara mereka bertanya, berapa lama kamu tidur? Sebahagian daripada mereka menjawab, kita telah tidur selama sehari atau setengah hari. Atau sebahagian lagi daripada mereka berkata, Tuhan kamu telah lebih mengetahui tentang lamanya kamu tidur. Sekarang utuslah salah seorang daripada kamu membawa wang perak kamu ini ke bandar. Kemudian biarlah dia mencari dan memilih mana-mana jenis makanan yang lebih baik lagi halal yang dijual di situ. Kemudian hendaklah dia membawa untuk kamu sedikit habuan daripadanya dan hendaklah dia berlemah lembut semasa di bandar dan janganlah dia menceritakan hal kamu kepada sesiapa pun. Okey, kita sedia maklum sudah membaca tentang surah Al-Kahfi ni, tapi mungkin kita ada sedikit terlepas pandang tentang azka ta'am. Falyandur ayyuha azka ta'am. Tolong highlight. Kita punya tajuk kuliah ini, falyanzuril insan ila ta'am. Betul ya? Falyanzuril insan ila ta'am. Hendaklah manusia memperhatikan makanan. Okey, kita dah selongkar dah halalan thayyibah pada 4 ayat tu, 4 surat tu. Lepas tu, rupa-rupanya setiap minggu kita diingatkan oleh Allah. Kalau setiap minggu kita baca Al-Kahfi tu lah. Kalau setiap hari yang lagi bagus. Sebab kita makan setiap hari. Sehari pula makan banyak kali. Ya kan? Kalau kalau makanan santapan rohani tak banyak kali kan. Makanan jasmani kan banyak kali, banyak rupa, banyak ragam. Betul tak? Sekarang rupa-rupanya ibu-ibu kena highlight pada ayat 19 tu. Falyandur ayyuha azka ta'aman. Rupa-rupanya makanan ini isu yang paling viral sekali juga ya. Betul tak Kak Manja? Betul. Tapi siapa yang baca surah Al-Kahfi dia highlight ayat ni? Dia highlight tidur. Dia terlupa. Sebenarnya dia nak highlight pada ayat tu, tidur lama and then bangun. Okey, betul. Tapi jangan memperhatikan tidurnya. Nanti kita semua tidur. Suruh perhatikan falyandur ayyuha azka ta'am. Oh, Masya Allah. Kak Manjit jawab soalan saya. Okey. Kak Manja melihat pemuda-pemuda kahfi ni dalam keadaan tenang atau tidak tenang. Sebab mereka lari ni dari istana ni. Tidak. Kalau Kak Manja termasuk dalam 7 orang tu, you dalam keadaan tenang ke? Tidak. Jangankan tenang, senang pun tidak. Sebab you sedang menjadi buronan, wanted by palace. Buruan. Wanted by king. Okay, so dalam keadaan itu you bukan dalam keadaan tenang-tenang. Boleh tak saya cakap you dalam keadaan darurat, emergency? Yes. That's why untuk menenangkan anda, Allah datangkan ngantuk dan tidurlah kamu. Itulah rahmat. Betul ya? Tidur pula bukan tidur yang pendek. Rukud. Tidur yang punya lah lama. Okay. Bila tidur lama, anda bangun. Isu pertama yang Allah ceritakan dalam selepas bangun, isu pertama ialah lapar.
Lapar kan? Yaitu fitrah manusia nak makan. Tetapi, apa yang Allah nak sampaikan di sini bukan makannya saja. Tapi Allah nak sampaikan, Kak Manja bilang sama teman, pergi makan, pergi cari makan. Tapi Kak Manja pesan ke kawan tu, falyandur ayyuha azka ta'am. Boleh-bolehnya lah Kak Manja nak pesan pada orang tu, kita orang ni lapar. Cuba carikan dulu makan. So kalau orang yang Kak Manja suruh itu ustazah cakap, makanan apa? Boleh tak Kak Manja cakap, apa-apa je lah, lapar ni. Boleh lah Ustazah, sepatutnya gitulah. Ya, tapi Allah sedang menceritakan kecantikan iman orang yang suruh beli makan. Azka ta'am. Sepatutnya berlaku hukum Tuhan dekat dorang ni, emergency, apa-apa je lah, hantam je makan. Kalau ada kambing lewat tu, potong je lah, kita bakar. Tapi kenapa dia pergi suruh cari azka ta'am? Kenapa Allah timbulkan isu ini? Makan je lah. Falyandur ayyuhat ta'am. Tak usah ada kata azka di situ. Azka ni makanan yang paling suci. So, tak payahlah cerita halalan toibah lagi. Sedangkan si orang-orang yang nak makan ini, diorang dalam keadaan emergency loh. Diorang dalam keadaan yang mesti makan ni. Kalau tak makan macam mana? Dah lah 309 tahun tidur. Tapi Ustazah nak tanya, kalau Allah berikan mereka rasa lapar, bukan lapar sesangat-sangat-sangat yang menunjukkan dah 309 tahun tak makan kan? Bukan rasa lapar itu kan? Mereka tidak merasakan kelaparan 309 tahun. Kalau mereka diberikan oleh Allah rasa lapar 309 tahun, dah mati dah. Jadi mereka lapar bagaimana? Ya lapar macam lapar. Normal punya lapar. Tapi isu yang Allah nak bagi tahu, orang-orang yang beriman ni, dalam keadaan macam ni, Allah sedang menampilkan. Coba tengok. Iman memilih azka ta'am. Kalau nak fikir emergensi lah situasi ni. Tapi Quran mengedepankan azka ta'am. Bila Al-Quran mengedepankan azka ta'am, you tak payah risau tentang halalan toibah lagi. Betul tak? Nampak Dia lagi high quality punya. Azka ini, dari kata azka ini, paling makanan yang suci, yang baik untuk kesihatan. Ini mengajar kita untuk memilih makanan. Bukan berarti you dalam keadaan emergency, you sembrono je hantam makan apa. Pastikan kebersihan makanannya. Kan baru bangun. Ini di mana kita ni? Dah berapa lama kita tidur? Tapi Allah masih mengedepankan tentang makanan tu. So tak ada chance lah kita nak makan sembarangan. Sedangkan orang yang punya lama tak makan ini, Allah masih mengedepankan tentang penjagaan, memastikan makanan itu jadi makanan yang baik. Carilah makanan yang khasiat, yang bisa memberi tenaga pada kita, yang tidak memudaratkan kesihatan. Nah, zaman sekarang, coba tengok. Lepas tu saya pula yang disuruh oleh Kak Manja pergi beli makan. Bukan saya tahu nak pergi kat mana ni. Tapi pesanan Kak Manja itu cukup berat untuk saya tidak akan memberi sembarang makanan. Coba dia punya dialog ini luar biasa loh. Akan apa-apa je lah. Tak begitu. Jadi saya ingin kita merasa kita lah yang disuruh cari makan tu. Zaman sekarang pula, makanan sudah campur segala-gala. Kiri, kanan, depan, belakang, semua ada makanan. Lagi mustahil lah bila Allah suruh azka ta'am untuk hari ini. Jadi perintah falyandur ayyuha azka ta'am ini bukan cerita untuk Ashabul Kahfi je. Sedangkan dalam keadaan ketiadaan dan keterasingan tempat tu, Allah masih memprioritikan azka ta'am. Apalagi kita hari ini. Yang kiri, kanan, depan, belakang penuh dengan makanan. So,
Kak Manja dan ibu-ibu yang lain melihat suruhan untuk mencari azkar ta'am ni, suruhan yang urgent ke boleh-boleh saja tidak usah? Urgent kan? Urgent Ustazah. Yang kedua, suruhan ini, suruhan faliandur atau yang Allah kehendaki ini, maksudnya something yang diprioritikan kan? Bukan boleh tidak, asal jadi. Lagi banyak makanan. Jadi ibu-ibu nampak tak? Perintah atau anjuran untuk mencari azkar ta'am ini, dia terkebelakang ke malah terkedepan? Ya, jadi dia telah melampaui zaman yang hari itu. Jadi perintah ini telah melampaui kemajuan zaman. Sebab perintah ini datang ketika di sana. Tetapi perintah itu tidak menjadi usang karena lampaunya waktu. Malahan perintah ini mendepani masa. Perintah ini telah menunggu kita sebelum kita lahir. Di aneka banyaknya makanan hari ini. Saya tak tahu bahasa saya ini ibu faham atau tidak. Jadi sebelum makanan banyak, segala food truck, segala pengawet, segala itu muncul ke depan, ayat ini telah dahulu. Dia dah tunggu kita. Kita tak tahu hari ini banyak food truck, banyak pengawet, banyak pewarna, banyak segala-gala makanan yang tak ada guna, makanan yang tidak dibutuhkan tubuh. Sebelum itu makanan-makanan itu lahir ke dunia, ayat ini sudah tunggu kita di depan. Seolah-olah ayat ini bagi tahu hati-hati. Nanti di zaman kamu hidup, entah apa-apa tahu makanan. Ayat ini telah mendahului zamanmu. Boleh faham ke? Dahsyat ya? Boleh tak nampak mujizat Quran dekat situ? So kita nak tengok apa? Jibril bawa turun ayat ke? Tak payah. Secara maknawi kita sudah faham ayat ni. Masya Allah. Sebelum kita lahir, Tuhan dah siapkan dah perintah-perintah itu. Coba kamu jangan pakai ini azkar ta'am ni. Kemarin tu kan, tengok minuman. Oh ya Allah Tuhanku. Kalau dulu kita punya minuman palingan sirap 1 warna, 2 warna saja. Sekarang tengok, warna biru, warna hijau. Macam-macam warna itu sirap hari ini. Fariza dah terselera dah. Coba Kak Manja umur berapa hari ini? Sekarang coba bayangkan dulu-dulu punya minuman ada warna yang apa yang ada? Warna apa? Saya masa dulu itu kan, saya kan yang ada saya tahu merah, pink sama oranye itu aja. Hijau tuh jarang, kuning tuh jarang. Tapi hari ini biru pun ada. Biru. Biru kalau dia pakai bunga telang tak apa juga sih. Ini tak apa dia pergi pakai. Ocean blue, lemon. Cia. Kita pula selera lah tengok tu. Aduh. Nanti penjual air tu kena dia tulis itu. Falian turayu azkar. Ya Allah. Saya melihat mukjizat, betul-betul mukjizat dalam ayat-ayat Quran ini luar biasa. Beyond the time. Beyond the apa ya, the apa? Apa itu? Zaman. Era. Sebelum datang. Mendahului. Sebelum itu sudah ayat itu sudah tunggu kita sekarang di sini. Oke, boleh paham ke? Sudah? Ibu-ibu terasa tak makna mukjizat maknawi yang keluar dari ayat ini? Sebab dia akan dari darah daging. Dan disitulah la tatabi khutuwati syaitan. Syaitan masuk ke dalam darah daging kita. Dalam makanan. So dia akan merusak segala hormon, dia akan merusak segala imun badan kita dan lain-lain semua akan jadi rosak. Makanya ketika Allah kata kutiba alaikumusiyam, tidak ditampilkan nama Allah di situ. Bukan kataballahu alaikum.
Tapi kutiba dia menggunakan naibul fa'il. Ya, fa'il. Passive voice. Maksudnya apa? Tubuhmu kalau bukan aku suruh puasa, kamu juga terpaksa nanti kalau bukan puasa kamu akan katakan berpantang. Oh, saya tak boleh pantang minum panis, pantang minum sejuk, pantang minum ini, pantang minum itu. Karena apa? Karena tubuhmu adalah satu sistem. Dia akan rusak secara zahir, dia akan rusak secara batin. Itulah la tattabi'u khutuwati syaitan. Dan syaitan kalau kita sakit, dia akan buat kerja sikit je. Setengah dia punya kerja dah habis. Makanya Allah punya kemaafan kepada orang sakit itu sangat banyak. Kalau tak boleh berdiri, duduk ya. Kalau tak boleh duduk, ayo baring. Jadi ketika kita sakit, syaitan sudah buat kerja separuh jalan. Seronoklah dia. Ibadah kita mulai melemah. Ya kan? Ha, kan ibadah orang sehat berbeda dengan ibadah orang sakit. Nah, di situ syaitan punya kerja tinggal apa? Uh, finishing apa? Touching. Ya kan? Nah, akan diusiklah kita punya apa namanya? Mental dan hati kita. Nah, dicucukkan putus asa, dicucukkan sangka buruk, habis sudah kita. Jadi itulah ibu. Satu lagi, ya satu lagi. Apa yang Ustazah nak cakap satu lagi? Setiap kali Allah menyuruh kita makan, selalu Allah sebut kulu washrabu. Kulu washrabu. Makan dan minumlah. Kenapa tidak pernah terjadi minum dan makanlah? Mesti makan dan minumlah. Kalau ibu perhatikan ayat-ayat suruh makan dan minum, mesti makan dulu, baru minum. Setiap kali Allah suruh makan, mesti Allah. Justru itu surah Al-Kahfi tadi, falyandur ayyuha azka ta'am itu justru dia lebih lebih apa ibu? Lebih digunakan untuk hari ini karena berbagai ragam makanan yang tak dibutuhkan oleh tubuh. Jadi sekarang kita membumikan ayat falyandur insan ila ta'ami dan falyandur ayyuha azka ta'am. Jadi seolah-olah kalau kita tanya hendaklah manusia memperhatikan makanannya. Habis itu kita nak makan apa Ustazah? Kahfi sudah jawab. Falyandur ayyuha azka ta'am. Hendaklah kamu makan makanan yang baik-baik. Jadi pertanyaan dalam surah Abasa maka dijawab oleh surah Al-Kahfi tadi. Kalian juga ayyuha azka ta'am. Setiap kali Allah menyebut tentang kulu, mesti Allah dahulukan makan, barulah minum. Okey, siapa tahu kenapa begitu? Ibu-ibu. Setiap Allah menyuruh makan, kenapa Allah selalu sebut kulu dulu? Makan dulu. Ada yang nak jawab? Mendahulukan makan dulu baru minum. Risa? Sebab apa? Mesti kita tak perasan tu. Tak tahu Ustazah. Ya, kenapa selalu makan dulu baru minum? Perintah kulu washrabu tu. Sebab makanan, sedangkan tubuh kita terdiri dari apa dulu? Ustazah, saya nak cuba Ustazah. Coba. Ustazah, kalau kita minum dulu, terlalu banyak minum dulu nanti
dan kita become bloated tak boleh makan lah Ustazah. So normally kalau apa-apa kita kena makan dulu. Kalau ikut logik scientifically lah kan. Kalau kita minum air dulu, lepas tu kita cepat kenyang lah. Makanan tu nanti tak boleh makan, membazir. Tapi orang-orang yang diet dia makan dulu ke minum dulu? Minum dulu. Dia minum dulu. Dia minum Supaya dulu. Dia supaya minum dia dulu. tak makan banyak kan? Ya. Jadi dia perut dia penuh lah. So dia diet lah. That's the reason lah. Tak ingat lah. Yalah, betul tu. Betul tu. Jadi macam kita akan memakan dulu ke meminum dulu biasanya? Kalau saya ni yang badan comel ni saya makan dulu Ustazah. Kalau ikut sunnah Rasul, kalau saya ada dengar baca kena minum after setengah jam. That's the best way lah. Betul tak Ustazah? Yes. Thank you. Betul sekali. Bagi orang-orang yang tak nak makan banyak, dia akan minum dulu. Bagi orang-orang yang dinasihati oleh para dokter, dia suruh makan setengah jam baru minum. Betul itu. Itu sangat betul. Tapi saya punya tujuan memberitahu ini supaya ibu-ibu alert ketika membaca Quran itu ibu tengok. Ya. Tidak pernah Allah kata washrabu wa kulu. Selalu kulu washrabu. Kulu washrabu. Penempatan perkataan makan lebih dahulu daripada minum menunjukkan bahawa sari-sari makanan itulah yang walaupun tubuh badan kita terdiri daripada air yang banyak, tetapi sari-sari makanan itu diproses menjadi air tadi itu, diproses daripada sari-sari makanan yang ada. Contoh makan kita makan buah, ya kan? Makan buah, makan apa-apa, so itu akan jadi aliran darah, itu akan jadi tenaga yang dibakar. So salah satu di antara tubuh memerlukan makanan dulu, ya, baru akan diproses. Tapi manusia tak boleh tahan, dia boleh tahan lapar, tapi dia tak boleh tahan tak minum. Jadi nampaknya kita masih kurang ilmu tentang pemakanan juga. Tapi banyak yang jadi chef. Allah suruh kita jadi chef ke jadi ahli gizi, Liza? Jadi ramai orang ambil kulineri ke ambil bagian nutrition. Sekarang baru kita nak jadi ahli nutrisi, betul tak? Ya kan? Ramai orang suka memasak daripada orang suka mengatur tentang diet atau jadi seorang dietitian, ya kan? Coba kalau orang-orang yang ahli nutrisi yang bercakap macam boring je. Orang-orang diet yang macam kita dengar aja sampai di rumah. Aduh, 2% je kita buat. Lepas tu kita tak buat lagi dah. Padahal begitu cerewetnya Al-Quran tu. Cerewet betul nak mengatur kita punya makanan dalam kehidupan ini. Sebab apa? Itu yang akan menjadi kita punya kekuatan, tenaga. Okey, jadi Bibu tulis di situ falyandur insan ila ta'ami, lepas tu didampingkan dengan falyandur ayyuha azka ta'am. Itu sebagai nasihat untuk diri kita masing-masing, ya. Tulis dulu. Baru lagi aturan-aturan makan yang tangkanan, kemudian tidak boleh minum satu kali teguk, dia mesti satu Bismillah, telan, Alhamdulillah, Bismillah, telan, Alhamdulillah, kan? Jadi okay. Sebenarnya cara minum yang Rasulullah ajarkan pada kita itu adalah melatih kesabaran. Jangan greedy. Jangan gelojoh. Ya. Kita makan laju-laju dengan minum laju-laju. Ibu, kita makan laju-laju dan minum laju-laju, mana lebih laju?
Minum kan? Kita lambat kenyang, tapi kita akan cepat kenyang daripada segi minuman. Nah, sebab itu melatih kesabaran. Air 1 gelas, 2 gelas boleh kita habiskan dalam beberapa saat. Tapi makanan itu takes time sebab harus dikunyah. Makanya melatih kesabaran itu pada minum. Pada minum. Melatih kesabaran itu pada mengunyah makanan. So, sunah-sunah yang Nabi ajarkan ini, Masya Allah ya, luar biasa impak dia pada jiwa kita. Okay, buat nota, buat nota, buat nota. Dah buat tadi ya? Al-Baqarah 60. Al-Baqarah 167. Al-A'raf ayat 31. Tur 19. Al-Haqqah 24. Al-Mursalat 43. Maryam 26. Dah. Itu ayat-ayat yang Ustaz sebut tadi, lepas kelas ke petang nanti ke malam ke tengah malam ke tengah tahajud, ibu-ibu lihat kembali. Lepas tu, lepas ibu baca satu-satu, itulah ayat yang Ustazah kata, bila Allah ajarkan kita tentang makan dan minum, Allah mendahulukan kata, kulu washrabu, kulu washrabu, kulu washrabu. Semua ayat-ayat yang Ustazah dapatkan tadi itu adalah kulu dulu baru washrabu. Makan dan minum. Ibu-ibu, kita ini makan dan minum bukan hanya di dunia. Di surga nanti, insya Allah kita akan makan dan minum juga. Nah, ketika sudah berada di surga, Allah pun tidak mendahulukan minum. Arahan yang sama, yakni tetap mengatakan makan dulu baru minum. Dahsyat ya. Jadi bukan di surga sekarang udah terbalik. Wasrabu, kulu, israbu, wakulu. Tak ada. Tetap sama. Di dunia kulu wasrabu. Di surga juga sama. Kulu wasrabu. Nanti lepas kelas ni, kalau ibu ada masa zuhur ke, lepas ni ada buat. Baca tu semua. Oh, ada yang makan di surga. Ada yang di dunia. Ya, tetap mendahulukan kulunya. Okey, ibu-ibu. Masya Allah ya. Jadi dalam kitab-kitab tafsir, salah satunya daripada Imam Sa'di uh, mengatakan bahawa mm, memang tubuh kita memerlukan makanan dan minuman, ya. Tetapi didahulukannya makanan sebab tubuh badan akan memproses itu dan itu lebih bukan lebih penting, lebih diperlukan, ya, lebih diperlukan. Ya. Ibu pernah terfikir tak kita punya darah ini, darah. Darah itu kan benda yang cair kan? Taklah cair macam air tapi benda yang mengalir. Bila mengalir itu cair lah. Cairan itu mengalir. Pernah tak ibu terfikir darah itu daripada mana? Liza, daripada air ke daripada makanan? Makanan ni Ustazah.
Macam mana orang yang pergi donor darah tu? Tak akan kurang ke darah dia? Kerana dia sentiasa makan dan akan proses balik. Bagaimana terjadinya pembentukan darah di dalam tubuh manusia. Dahsyatnya. Masya Allah. Jadi saya pun terfikir tajuk ini pendek je Pak Aliza. Rupanya bila Ustazah dah bongkar-bongkar balik, Allahu Akbar. Dia pergi sampai ke darah. Dia pergi kepada punyalah banyak kajian tentang makan minum ni. Itu belum kita kaitkan dengan sunnah Nabi pula. Yang jangan menghembus. Contoh kita kan biasanya kalau mau kasih makan anak kan panas kita tiup. Efek tiup pada makanan itu tak boleh kecuali kita sendiri yang tiup makanan kita. Jangan bernapas dalam minuman, dalam makanan. Karena itu kita mengeluarkan karbon dioksida. Dahsyatnya sampai begitu ya Rasulullah ajarkan kepada kita. Di mana kita sendiri saja boleh, untuk orang lain tak boleh. Untuk orang lain tak boleh. Dan bab-bab makanan ini bukan cuma manusia yang makan. Binatang pun makan. Tumbuh-tumbuhan pun mengadakan fotosintesa untuk memasak makanan bagi dirinya. Fotosintesa. Kemudian jin pula makan. Siapa yang tak makan ni? Jadi makhluk-makhluk itu ada kesaling keterkaitan dengan makanan. Subhanallah. Dan bila Allah tanya dalam surah Al-Waqi'ah, afara'aitum ma tahruthun, kamu perhatikan tak apa yang kamu tanam tu? Aantum tazra'unahu, kamu ke yang tanam tu? Am nahnu zari'un, atau kami yang tumbuhkan? Sebab tumbuh-tumbuhan itu adalah sumber makanan kita. Kalau tumbuh-tumbuhan, tapi tidak semua makanan kan? Manusia pasti dia akan makan. Tidak semua makanan, tidak semua tumbuhan kan Ustazah kita makan. Ya betul, tapi itu makanannya para hewan. Dan satu lagi, kamu tidak makan daripada pohon-pohon yang tidak perlu kamu makan, tapi dari situlah oksigennya, karbon dioksidanya akan diproses. Subhanallahil azim. Jadi semua alam ini saling berkaitan, begitu juga Al-Quran seperti mata rantai yang saling berkaitan antara yang lain. Sebelum saya lupa, saya akan tutup kelas ini mengekalkan tajuk yang sama lagi. Ibu-ibu ingatkan bukan cerita. Ibu-ibu ingatkan kisah Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam gagal mematuhi perintah yang menyebabkan Nabi Adam itu diturunkan dari level ahli syurga menjadi ahli dunia. Itu kegagalannya pada makan ke tak? Ya, pada makanan Ustazah. Berarti makan bukan isu kecil ya Kak Manja? Betul. Nampak tak di situ? Subhanallah. Jadi hendaklah kita renung-renungkan. Makan mesti tangan kanan, makan mesti ambil yang terdekat dengan kita, jangan ambil yang jauh. Adab-adab makan tu kena pandang makanan itu, makan kena bacakan doanya. Masya Allahu Akbar walillahilham. Begitu juga minum. Kak Manja ada buat homework tak yang Ustaz kata macam mana Rasulullah minum? Setiap kali meminum Rasul akan kata apa? Alhamdulillahilladzi sakana. Terima kasih Allah, segala puji bagi engkau telah memberi kami minuman daripada apa? Adbun furat, minuman yang air tawar. Dan wala taj'al, tidak menjadikan air itu adalah ujajan, pahit. Milhan ujajan bizunubihim atau bizunubina. Terima kasih Allah memberikan kami minuman air tawar karena rahmatmu, dan tidak menjadikan air itu masin lagi pahit, bisa babi dzunubina, disebabkan oleh dosa-dosa kami. Ya Allah Tuhanku. Jadi itulah, ternyata kita macam baru nak hidup bila kita bersama Al-Quran ya Kak Manja, baru nak hidup ni.
baru nak hidup baik lah. Sebab telah melalui hidup-hidup yang mungkin makan tak apa-apa yang kita makan. Di zaman sekarang pula makanan melimpah luas. Limpah ruah. Okey. Boleh tak saya tutup kelas ini dengan satu bentuk request. Ustazah minta ibu-ibu cari tentang hadis tentang perut buncit. Perut buncit. Ada Ustazah? Ada? Hadis tentang perut buncit. Apa kata Rasulullah terhadap perut buncit? Kan efek-efek makanan itu begitu kan. Dan perut kita ini akan melebar seperti itu baju pagoda tu. Kau baju pagoda. Masa beli cantik je kan. Lepas tu kalau dah setahun jadi macam mana tu baju? Dia boleh melebar. Itulah sifat perut kita. Dan perut kita bisa menampung sebanyak 1,500 ml. Perut kita bisa menampung sebanyak 1,500 ml. Dalam 1,500 ml dibagi 3, sepertiga untuk udara, sepertiga untuk makanan, dan sepertiga untuk minuman. Udara itu maksudnya untuk nafas lah, nafas. Jadi bahayanya bila perut itu bisa melebar seperti itu. Jadi ada hadis tentang perut buncit. Nanti carilah. Okay? Sekian apa yang saya sampaikan. Sudah ada kelas lagi. Semoga Allah berikan kita kekuatan zahir dan batin untuk mengikuti perintah Allah, mengikuti sunnah-sunnah Nabi, dan kebaikan itu pasti akan berpulang kepada diri kita. Bila semua orang Islam sehat, maka insya-Allah Islam menjadi agama yang kuat. Kuat dengan ilmu, kuat dengan iman, dan pastinya mudah untuk istiqamah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Adana Allah iya wa yakum ajma'in. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah. Ya Allah, ya Allah, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.